Diengmukh Kopili Wine Shop along ador keso kejor ajok KSA kahumridam. Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng constituency kaparlo Diengmukh Kopili Wine Shop along ador keso pen kejor ajok KSA atum kahumridam. Lapen Karbi Anglong Excise Department lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pusitame Diengmukh Kopili Wine Shop aphan inghapon nangji pusi chiningri pon. Lapen non ason akele ador keso kejor ke aron karkanlo pusi KSA asong pen jokpon. Lapen laso ador keso kejor ke non het pen kalilo, abatai batailo karjulong puta ningjepon. Lapen non kopi koson ma pu kelang chardam ahut ke beer ebong along tangka 120 kejor nangji adim tangka 130 si endunbom titi puta jongpon. Lapen kejor nangji ador ateng jorje pulote aron karkanlo pusi jongpon. Lapen Excise Department atum vang pen aron ateng inghapon nangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen trading license pusitame ingthanponvek nangji pusi sodak pen pachinipon. কি কৈছে? আপুনি কাগজ খুজিছে ন? আমি নটিচ খুজিছো। আপুনি ফিজিকেলি খুজি, আমিওতো ফিজিকেলি কৈ আছো, আপোনাৰ দোকান বন্ধ কৰিব। আপুনি কৈ আছে নটিচ লাগিব। বন্ধ কৰাটো আমাৰ প্ৰায়ৰিটি নাই নহয়। এইটো গভৰ্ণমেণ্ট অৰ্ডাৰ দিছে 11টাৰ পৰা। অ, আপুনি গভৰ্ণমেণ্টৰ অৰ্ডাৰ লওক যে ইয়াতে নটিচ দিয়ক আমাক যে ইয়াত 10 টকা চাৰ্জ লোৱাটো গ্লাছৰ দাম হয়। হয়, গ্লাছটোতো গভৰ্ণমেণ্ট অৰ্ডাৰ নহয়। হয়, তো আপুনি নিজৰটো লিখি দিয়কচোন, কেলে নাই? আপুনি ইমান দিন পৰা গ্লাছৰ দাম লৈ আছে। নিজৰ ফালৰ পৰা লিখি দিয়ক নহ'লে নটিচ। আপোনাৰ মোৰ ফালৰ পৰা এইটো ডিমাণ্ড আছে, 10 টকা এক্সট্ৰা চাৰ্জ দিব লাগে। আপুনি এইটো আমি মানিম। কিন্তু আপুনি বিনা কিবা হেৰি নটিচত আপুনি লৈ আছে, এইটোতো ভাল নহয়তো। আৰু পাব্লিকক কেতিয়াও দিব নোৱাৰে। আৰু এতিয়া আপুনি চাই আছে, দেখি আছে, বৰ্তমান এইটো গ্লাছ নল'লেও 10 টকা এক্সট্ৰা চাৰ্জ কাটে, ল'লেও চাৰ্জ কাটে। এইটো কি নিয়ম কওকচোন? আৰে শুনক না, এতিয়া গ্লাছ দিছে নেকি উঠনি? সোধক। আপোনাৰ মানুহজনে সোধক, গ্লাছ দিছে নে নাই? সোধক। লাগিলে CCTV check কৰক। আজিৰ বুলি নহয়তো, বহুত দিন পৰা কৰি আছে আপোনালোকে এইটো। আজিৰ পৰা গ্লাছ দিয়া কিবা হেৰি ৰুল বনা নাইতো আপোনালোকে। বহুত, অহা বছৰ পৰা নে কেতিয়া বছৰ পৰা কৰিছে চাগে। কমপ্লেইন আহিলে আমি আৰে, কমপ্লেইন কৰিলেতো আমি কমপ্লেইন কৰিলে কৰিম। আমাৰ কাম, আমাৰ ডিউটি এইটো, আমালোকৰ ডিউটি। ঠিক আছে দাদা, মই আপোনাৰ বহুত অসুবিধা, ঠিক আছে। মই বন্ধ কৰি পাৰিম, এক্সট্ৰা অৰ্ডাৰ দিলে মাত্ৰ মই বন্ধ কৰি পাৰিম। তাৰ পৰা মই ৰাতি 10টাতে পাৰিম। আৰু মই নোৱাৰিম। লাগিলে কথা পাতক না, আপুনি এক্সাইজ ডিপাৰ্টমেণ্টত পাতক। Do pu alamthe abangke lalo, choro parpiklo, nanglitum media korte atum aphan sitame nelitum tangte nangdak apor nangchipidunpo. Lasi neli kepudamji pu alamthe abangke lalo, thedak nelitum arni ong ong ako pen ta arjulonglo je dak laso wine shop along abangke a charge mane a BCC enbom, mane a tax enbom, hala kadokave wine shop pen halatum pen a rate abang ladak abang kaita high rate si jorbom. Lasonsi nelitum birta long, lasi padaphet sitame inut amonit labangso dak Duyung amonit sitame chonam damlo, labangso amonit sitame nelitum aphan complain nangpilo je dak Karbi Lo Charli Asong pen saidam nangji pusi nelitum dak adim aklong sitame nangpalelo. Lapen isi kachiningri kangtung abang kadokave Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame labangso Excise Department atum do pusitame alanglitum aphan kelangdam kepacharidam aphan abangke alanglitum aphan hukum pinangji pusi neli chiningri ingtung. Lapen ladak nelitum non dak West Karbi Anglong nelitum dak Duyungmukh pu along, dak nelitum Dima Hasao pen Karbi ahoi along chekoinot adung along dak pini nelitum wine shop pu along abang nanghumrilo. Pini lasi dak abangke lason dak thak nelitum amonit komane inut nelitum a-Karbi amonit sitame dak chonamlo, lapen a rate ta halaso abang koson abang nangkethan ateng halaso atengsi enbomlo. Lapen nelitum along aprek aprek a wine shop pusitame nelitum birta en. Halahai a wine shop along abangke bang sob equal si en. Sakep de sakep, ingkoi de ingkoi, thomkep de thomkep abang lasonsi envet. Sitame laso adim abang arjulong, arni ong ong ako pen ta mane dak ke kaita thomkep phlikep lasonsi abat en ensi nelitum birta long. Lasi pini arni sitame nelitum angthek thekthu longlo puthot. Office sitame lagle nelitum along, nelitum akorte nelitum along complain nangpi atum pusitame halatum along sitame proof abang do. Bang latum QR, mane somo pui hal transaction a kiba ta do, approve ta. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke isi pini abang, pini pen abangke lason pajor longle, lapen pini pen abangke laso dukan inghap nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan chiningri ingtung lapen Excise Department atum aphan sitame chiningri ingtung. Lasi pini abangke nelitum abangke jat punon nelitum red handed si nep longlo apot lasi pini abangke jat punon nelitum adukan abang inghap ponvekpo pusi nelitum chesik ponlo. Lapen la Excise Department atum aphan nelitum pen call bomlo lapen alanglitum aphan sitame nelitum pachinilo lapen pachinipo pulo sitame alanglitum menmen abangke phone nang receive sedet kiba si dolo sitame nelitum thanlonglo. Lapen nelitum dak nelitum kachinghon Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee nelitum kachinghon nei Sir Prasanto Enghi President abangke hai aphan sitame neli than pachinilonglo lapen nelitum kachinghon nei Sir Anthony Tisso alangliphan sitame neli than pachinilonglo. Lasi laso aphuthak abangke nelitum comment tune dak roi ne athe dak ke netum chot pu kali ba netum akhei bang akhei chot pule dak ke kelos kali athe kadokave dak ke public atum si dak ke harassment lo lake. Kadokave public atum si dak harassment lo, sake bingkoi vet le pabat pu sitame lake ador pabat ke lake amethang dum jongjong pen pabat dak kulat kedo atum pen ke.